Haino hai nok ganani bolongo khachijak khe mankha khoroksa borokni mang kwthwi patimung Dharmanagar Ashok Tila amchaini bolongo. Patimungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwi kha nokni borok tei Dharmanagar thanani police. Postmortem paimani yagulo nokni borokni yago yapharjak kha mang kwthwi. Kraksal phungo Dharmanagar bwkhakste Ashok Tila amchaini tongnai Lal Bahadur Gor nokni ongkhorwi thangmani tei nogo kiphilwi phailiya. Paithago nok bai 3 kilometer hakchal bolongo khachijak khe mankha Lal Bahadur Gorni mang kwthwi. O mang kwthwi manmani koktwma mankha hinkhe patimung thaio thangwi sogwi kha nokni bororok. Abo hai kheno koktwma rohorjakha Dharmanagar thanani police rokno. Patimungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwi kha Dharmanagar thanani police. A mang kwthwino tiklaimani yagulo postmortem ni bagwi Dharmanagar sakham nogo twlangjakha. আচ্ছা, আপনি তাই না কি হয়? আমি পাড়াপড়শি হিসাবে ভাই। আচ্ছা, কি শুনতে পাইছেন? হ্যাঁ? কি শুনতে পাইছেন? শুনতে ওই তো মোবাইলে ফোন আইলো আর কি, একজন আমরা এখানে পাড়ার লোক একজন মারা গেছে, তো আমরা পরে জানলাম, যেহেতু আমি এখানে জনপ্রতিনিধি ওয়ার্ডের মেম্বার, হ্যাঁ। ওই জানার পরে এখন অপর আমরা প্রধানবাবু, উপপ্রধানবাবু ওগুলা না যাওয়া দরকার তোমার, ওই গেলাম আর কি। আচ্ছা, গিয়ে কি দেখতে পাইছেন? গিয়া দেখলাম তো এই গাছের মধ্যে টাঙানো লোকটা নিয়ে প্রশাসন আমরা আগে পুষছি। প্রশাসন এখন লামাইতেও আমরা পার না, যেহেতু দায়িত্বের মানুষ, তারা বাড়িতেও বয়স্ক লোক কেউ নাই বা বুঝার কেউ নাই। এরপরে আমরা সবাই মিলে সাহায্য করে এই পর্যন্ত লই আই। আচ্ছা, আপনার নাম? আমার নাম প্রদীপ। আপনি কি পঞ্চায়েতে কোন দায়িত্বে রয়েছেন? হ্যাঁ, মেম্বার। কোন, কত নম্বর ওয়ার্ডে? 2 নম্বর ওয়ার্ডে। আফলং গ্রাম পঞ্চায়েত। হ্যাঁ। Phiya bo tamoni bagwi abo hai patimung patikha abono twiwi mungsa siya nokni bororok postmortem report manmani yagulono sawi manai patimungni kubui koktwma tamo. Patimungno twiwi chaitugwi naitongmungo ongkhorjak tabuk Dharmanagar thanani police. Bureau Report, Chini Khorang.